сылдьаммын оттон ынырык түргэн, ынырык мэлик туохха да бэриммэт оҕотун буолар. Оттон төрүөхпүттэн алта сааспар дылы детсадка туох доруобай этим. Онтон сэттэ сааспар оскуолаҕа киирбитим. Алтабар. Аны сэттэ сааспар оскуолаҕа киирэн баран оскуола хаҥа үөрэнэн иһэн биир үтүө күн сарсыарда туран баран оскуолаҕа бараарыбын суолу тураарыбын массыынаҕа аҕыс киирэн биэрбитим. Онтон ыла холобура маннык олоҕу олоробун. Авария кэнниттэн элбэх операция, биэс операция ааспытым. Балыыһаҕа өрөмтөммүтүм. Онтон ол кэнниттэн уже туох иккистээн төрөөбүт курдук хананабын билигин. Мин оҕордохпуна оттон мин били инбэлииккэ диэбэттэр да онтон ийэлээх аҕам миигин бырааппар ылан туттаран кээспиттэр. Мин быраатым кыракый буолла Аны кыракый оҕо туттаран кээспиттэрэ быраатым арай соседтыы маннык табаарыстарбыт олороллор этэ. Мэлдьи маннык соседтаһа, ылса бэрсэ олорор этибит маннык. Ону холобура элбэх баайы уолаттар маннык табаарыстарбыт буолан бары мин креслоҕа олоробун инвалиднай коляскаҕа. Ону хөтөлүү баралларыгар, оонньуу баралларыгар миигин илдьэ сылдьаллар маны. Колясканан саһа сылдьаллар. Холобура, билэн санаатахха, үчүгэй баай эбит. Үчүгэй баай билэн санаатахха киһи ахтар. Холобура, кыра дьон оскуолаҕа сылдьыбыттан, обществоҕа таҕыспыттан барыта хаалламмыта. Ону холобура, ити тэрээһиннэр, бу спортивнай олох, обществоҕа сылдьааһын ити барыта хаҕаламмыта уонна баар диэхпин баҕарабын. Билигин мин 25 саастаахпын. Кэнники буоллаҕына билин уже спортунан дьарыктанабын, дьон эрчийэбин. Эйгэнэ барабыт да. Чэрэ, оччоҕуна бэлэмнэннибит эрэ. Чэ, биир, икки, чэ! Икки сэттэ сылтан миэхэ били кыра эрдэҕиттэн ыла кэлэн уруһуйдуур, кэлэн кыратык дьарыктанар. Уонна кыра эрдэҕиттэн кини футболлуурун аайы билбит. Онно кинилэр табаарыстара, били оскуола оҕолоро бэйэлэрин кытта бииргэ хайаабыт оҕолоро наһаа кэтэһэллэр футболу, киһи футболу барар этэ. Наһаа күүстээх санаалаах. Наһаа маладьыас, олох бүтүм наһаа хайгыыбын. Сытынан кэбиспэтэҕиттэн наһаа хайгыыбын. Холобур, инник авария түспүккэ 200 сылы быһа сыппыкка сытынан биһэн сөптүлэр, ону кини оннук буолбатах. Куһаҕаны наар кэпсээбэт. Наар үчүгэйтэн. Бүгүн холобура хассын туунабытый, хассын олох үчүгэй күн буолар. Хассын мин хайаан да оннук гынабын. Хассын футболлуу барабын, хассын теннистии барабын, хассын хабылыктыы барабын. Кини инник күүстээх аналаах. Республиканскайга 2018 сыллаахха республиканскай лидер года буолбута. Онон кини олох олох үрдүк таһымҥа сылдьар билигин. Онон наһаа үчүгэй настроениелаах буолар постоянно. Хаһан даҕаны ыарыйдым диэбэт. Биитэм кэнники быһылларга бэйэтэ олох ылынан оскуола оҕолоругар тиийэ оскуолаҕа тиийэн тренердиир оскуола оҕолоругар үөрэтэр хабыккар хамыскаҕа уонна бу олоҥхо дьиэтигэр сылдьар. Күрэххэ наар кини бириистээх миэстэҕэ сылдьар. Первай иккис үһүс миэстэлэргэ хайаан да тиксэр. Кыракый оҕо маннык илиитэ маннык чэ мин илиим улахан кини кыракый оҕо илиитэ кыракый таастаах оҕо илиитэ кыракый отут мас хайдах да баппат ону били ону ньыма ынырык элбэх ону араһанайдаан холобура хаамысканы барытын маннык хатаабаттар бэс хаамысканан оонньооботтор ону маннык биирдэ быраҕан баран аллара остуолга уурарыйын үөрэтэбин ону барытын үөрэтэбин элбэхтик маннык үөрэтэбин онтон начальнай школаҕа холобура эрдэ даҕаны үөрэппит оҕолорум билин уже улаатаннар атын оскуолаҕа улахан оскуолаҕа бараннар үөрэнэ сылдьаллар билиҥҥээҥҥи дылы сибээстээхпит миин көрүстэхтэринэ дорооболоһоллор кэпсэтэбит хаамыска буоллаҕына киһи. Хараҕын сайыннарар, киһи мэйиитин сайыннарар толкуйдуурга уонна маннык хайыырга. Хаамысканы киһи маннык үөһээ быраҕар, үөһээ быраҕан баран уурар, онно били киһи мелкай моториката хайдар, онно киһи илиитин туга хайдар. Ловкость рук. Сымса, сымса буолар киһи. Токуйдуурга даҕаны түргэнник токуйдуур. Күрэхтэһиигэ иһин биир ыҥырабын. Аны күрэхтэһиигэ ыҥырдахпына син биир кэлэннэр кыттан, кыттан бараллар. Аны кэлэн кытыннахтарына син биир кыайан бараллар. Онтон кэнники син биир кинилэри кыайар оҕо син биир кэлэр булаайы. Аны син биир холобура маннык кэлэн кыттан бардахтарына үөрэбин аҕай. Бу дьарыктаабыт оҕолорум кэлэллэр диэммин. Кини наһаа үөрүнньэҥ, хаһан даҕаны мен кини хомойо сылдьарын хаһан да көрбөтө уонна наһаа элэккэй. Ханнык да туохха хаһан да кини аккаастаабат. Хаһан баҕара кини үөрэ-көтө кэлэр, туох кыайарынан барынан көмөлөһө сатыыр, үөрүнньэҥ, ситиһиилээх. Дэлэҕэ даҕаны бу үөрэххэ билиигэ тардыһыыта күүстээҕиттэн үһүс үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар. Онон кини барытыгар дэгиттэр талааннаах. Тугу баҕара ыытар буоллаҕына, кини кыра тугуттан ыла саҕалаан, барытын толкуйдаан, оҥорон, бу сөптөөх буолар гына тобулан таһаарар. Кыра да тугу кини кыһаллан туран оҥорор. Ол иһин барыта киниэхэ табыллар. Хабылык хаамыска ассоциацията Олоҥхо дьиэтин иһинэн баар буолбута. Бу кинилэр үрдээн элбэх күрэхтэһиини ыыталлар. Онно хаһан баҕара биһиэхэ спонсорство кыаттарбат, бириис өттүгэр наһаа элбэх күрэх ыытыллар. Кини ыытар күрэҕигэр спонсордаргыттан наһаа үчүгэйдик үлэлиир. Кини спонсорствоҕа сүүрэр-көтөр уонна киниэхэ дьон эрэнэр, үчүгэй туохха бу күрэҕи ыытарын иһин дьоннор спонсордыыллар. Мин дьарыкка киирдэхпинэ бу хабылык хаамыска туттахпына дуу, теннистээтэхпинэ дуу, маннык бэйэбин маннык көҥүл сананабын. Мин дьарыкка киирдэхпинэ маннык дууһалыын сынньанабын. Аны дьарыгым миэхэ холобура бу теннистиирим, хабылыктыырым маннык туох курдук үчүгэй баайы маннык элбэх дьону кытта билсэбин, элбэх дьону кытта көрсөбүн. Ити билигин үөрэнэр техникуммар икки идэни ылбытым. Эрдэ үөрэнэммин контролер кассир сберегательного банка үөрэммитим уонна туохха продавец контролер кассир диэҥҥэ үөрэммитим. Онтон билигин була социальнай работа үөрэнэбин. Онно же сайын икки сыл лаарга сынньаммытым. Ити үөрэххэ олорорбутун таһынан биһитини маннык реабилитация холобура тиис эмтээһинэ, массаж, ЛФК эм баар. Ону мен холобура барытын барабын аһаа. Оттон оннук биһитини адаптацияланабыт. Онно тиийдэхпинэ элбэх доҕордонобун. Билиим өссө кэҥиир. Бу кырдьаҕастар дьиэлэри практика барарбар онно кырдьаҕастары көрбүтүм. Аһатар сиэтэр этим, киирэммин хаһыат ааҕар этим. Оннуттан маннык ону маны оҕортуур этибит. Культурнай өттүнэн барбыта биһиэнэ. Онно кумааҕы кэлиэйдээһинэ, цветной кумааҕы эйин кэлиэйдээһинэ. Үөрэхпин бүтэрдэхпинэ социальный работник буолуом этэ. Манна дойдубар кэлэммин үлэлиэм этэ. Аты Витяны үөрэҕин өттүнэн эттэххэ олох наһаа кыһамньылаах, эппиэтинэстээх, бэйэтэ наһаа элбэҕи билиэн баҕарар, адьахай үчүгэй студент диэн ааттыахпытын сөп. Характерынан Витя спокойнай, наһаа коммуникабельнай, ханнык баар оҕону кытта, оҕону да кытта, улахан да киһини кытта тыл булсар, туохтан даҕаны маннык толлон турбат. Адьахайын туох диэх сөп. Аһаҕас оҕо. Ата мин хаадьытыынньыстыы дьабын, ону тэҥэ эмиэ хабылытым, кэнники бириэмэ баар буолла. Онтон Юран хайдаҕай? Гүлүсүй. Дьэ мин эмиэ үчүгэй. Аадьы. Дьарык. Дьарык. Бүгүн эмиэ дьарыктанаппа. Бүгүн эмиэ дьарыктанабыт. Үлэлиэххэ. Бу Витяны ааспыт сылга дьарыктыыбын теннискэ уонна бадминтоҥҥа. Ааспыт сылга тенниһэ кыратык харамайдыр этэ. Ону быйыл сайдыта улаатта республиканскай турнирдарга, туохтарга спартакиадаларга кыттабыт. Онно ситиһиилээхтик кыахтаан кэлэбит диэбит курдук уонна Витя туох спорт туор ситиилээх туга кини туга күүстээх туга санаата күүстээх. Күрэхтэһиигэ тиийдэхпитинэ дьигинэн бары бэйэ-бэйэбит бэйэ-бэйэбитин маннык билсэбит, хайыыбыт. Атын күрэхтэһиигэ тиийдэхпитинэ маннык сорох дьоннор өстөөх курдук хананаллар. Өстөөх курдук маннык ханыыллар бэйэлэрин кытта сэриилэһэ тиийбит курдук күрэхтэһиигэ. Аны биһи күрэхтэһиигэ тиийдэхпитинэ именно Анда хин биир билэр дьоммут билэр дьоммутун кытта күрэхтэһэбит. Аны биһи кинилэри тиийдэхпитинэ өстөөх курдук санаабаппыт. Биһи хин биир бу событие буллаа күрэхтэһии диэн. Биһи анна хин биир тиийэммит күрэхтэһэ эрэ тиийбэппит. Биһи анна дьоммутун көрсө тиийэбит, бииргэ хайыыбыт, бииргэ көрсөн, билсэн диэбит курдук. Меня тяжелый атлетика өттүр, жим лежа он армейский, ол түөрдэркинал, оны питанием көрөбүн, кэпсиэччим, ардах тугунуппун, ыйытлааччы, Разу үөрэ-көтө көрсөр, чемпион диир. Онтутун хаамый астынан Чемпион, привет. Бастаабытым республиканскайга жим-лежа ол кэнт ол кэнтэн икки чемпион. Бу сылга оттон иккиэн уонтан тахха медаллардаахпыт. Кентэн хоҕустукайнаан Киниэн элбэх, конечно. Быйыл киниэн элбэх. Уонна бииргэ оттон аан бииргэ бастаан ыҥырар ийэтэ ас аҕаллаҕына бастаан ыҥырар бииргэ үчүгэйдик кэпсээн бииргэ күлэн кини кинилин кэпсэтээччибит анаа күүһүн анаа күүһэ наада диэччи кини мен ону туһанааччым мин кини хүбэтинэн уонна бэйбэтир хүбэлэсэһэбит спортуттур Оны кини хүбэтинэн быйыл бастаатым жим лежа олох ханаан түһэрбэккэ киһи дьарыктынан иһэн наада диэн хэбилээччи онно мен өйдөөччүм кини миэхэ улахан көмөнү оҥордо диэхпин сөп хотторума ханаан түһэрмэ диэн уонна Наар кыра дьарыкпын, кыра туохпун кыайдахпына хайҕаан таххааччы. Онтута үчүгэй баҕайы миэхэ үөрдэр. Бастакы идэбин техникумҥа бүтэрэрбэр ийэм фотоаппарат ылан биэрбитэ, хаартыскаҕа түһэр диэн. Ол хаартысканан дьарыктанабын. Аймахтарга, били маннык бырааһынньыктар буоллахтарына түһэртиибин, ону таһааттара-таһааттара биэрэн иһэбин аймахтарбар, эбээбэр, аймахтарбар иһин бараларыгар. Онтукам буллаҕына сорохторо эбээбэр бааллар, онтукалара үчүгэй буолар. Ону көрө-көрө киһи холобура ахтаһыныыр дии. Бааспыт бириэмэ диэн үчүгэй баайы буолар. Ийэбэр били өрөбүллэргэ иһин биир таххабын. Ону ас астаан ас астаан ас ыытар уопсайбар. Ону уопсайга тиийдэхпинэ табаарыстарбын кытта ол Дьэ, ийэм астаабыт аһын кэпсэтэ, үөрэ-көтө маннык аһыыбыт. Аҕам толору аата Никонов Прокопий Викторович диэн. Кини тимир ууһа, хомус оҥорор, оннуттан быһах, саха быһаҕын эмиэ оҥорор материал баар буоллаҕына. Ону мин оттон киниэхэ маннык көмөлөһөөччү, туох хомуска оҥоророр көмөлөһөөччүм. Саамай улахан махталым оттон ийэбэр аҕабар төрөппүттэрим миигин хайааннар маннык атахпар турдаҕым дии. Кинилэр миигин көрөннөр, истэннэр чугас доҕотторбор махтаныахпын баҕарабын. Куораттан дойдум чугас буолан, манна Намҥа кэлэбин, кэлэбин, барабын элбэхтэ. Күрэхтэһиилэргэ кэлэн кыттан барабын, кэллэхпинэ маннык хас биирдии киһини баран иһэн дорооболоһуохпун сөп, хас биирдии киһини билэр курдукпун. Оскуола, оскуола иннинэн баран истэхпинэ оҕолор дорооболоһон ааһаллар. Ол иһин Намҥа кэллэхпинэ маннык үчүгэй баайа, свободнай баайа чувствуйдуун итиитик. Дойдум хайдарыгар баҕарабын. Элбэх спортсмен баар буолугар, баар буоларыгар баҕарабын. Эдэр ыччаттар туһахтаабатыннар, аргылаабатыннар, ол оннугар кэлэннэр маннык спортунан дьарыктананнар диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Мин бэйэбин дьонтон, атын дьонтон итэҕэс курдук санаабаппын. Миэхэ холобура өйүм баар, кыаҕым баар. То миэхэ барыта баар дии саныыбын. Мин бэйэбин тас өттүттэн көрбөт эбиппин. Холобура бу кыайбыт кыайыыларбын күн бүгүҥҥэ дылы да. Холобура ити күрэхтэһиилэрбин ити барыта үлэттэн тахсар буоллаа дии. Ону көрбөт эбиппин. Ону атын дьоннор бу инбэлииттэр техникумнарыгар тиийэн үөрэнэрбэр онно инбэлиит арааһа баар. Ону сорох дьоннор бэйэлэриттэн кыбысталлар эбит. Ол, конечно, куһаҕан, но хайыахха наада. Мин холобура элбэх Спортсмены маннык батыһаммын, бүгүн даҕаны батыһа сылдьабын ол спортсменнары. Күн сиригэр олоҕу таптыыбын, олоҕу наһаа таптыыбын. Киһиэхэ маннык кыракый да наада. Холобура, мин Бу күн сиригэр бу наһаа элбэх доҕоттордоохпуттан наһаа үөрэбин. Ол доҕотторбор барыларыгар махтаныахпын баҕарабын. Бэйэбин дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Бу Иккис миэстэ. Иккис миэстэ. Бу Дарска. Дарска манна чемпионат ааспыта техникумҥа. Помню, помню. Эн баары, эн хойутаан кэлбитин дьону. Эппекке, Эппекке. Эппекке. Эрэллээхтик бастаан иһэммин биир уолга хоттороммун иккис миэстэ буолан хаалбытым. Республиканскайга Маған Ленского Аа, бу команда диэн. Команда диэн. Ленского наследие. Бастаан. Село. Ага. Селонан бастаан. Бу бастаан. Селонан бастыыбыт. Бу теннискэ подоларга бастаабытым. Эн киссибитин, эн аны кис буолбутун теннискэ. Мен кис буолбутум. Лучший общественный тренер буолбутум. Лучший спортсмен сылай буолабын. Туох иһигэр, село иһигэр. Аны бу уже үһүс үһүс сыл буолбутум. Быйыл эмиэ буолуохтаахпын диэн хайаан даҕаны күрэхтэһиилэрбин кэтэһэбин. Кэтэһиэм даҕаны, күрэхтэһиилэр кэлиэхтэрэ диэммин эрэнэбин. Уонна ол күрэхтэһиилэргэ кыайыам диэммин син биир маннык сила духа маннык киһиэхэ син биир баар буолуохтаах дии саныыбын. Киһи ол күрэхтэһиилэргэ кыттарбар элбэххэ үлэлиэххэ наада. Начать никогда не поздно диэхпин сөп. Наһаа көссүө сэмэй туох боростуой уонна бэһилэй уол. Ол бэһилэйин өйдүүбүн. Бэйэм бэһилэйбин. Тохо үөрэммитим. Хамыска туохтун настольные игры вроде билбэт этим. Кайдан кини үөрэппитэ хайдарен. Доҕордоһуу туга ама үчүгэй. Онно дух атмосфера дружбы үчүгэй. Онно техникумга. Оҕолор бары табаарыстыы, бары доҕордуу буолан хаалабыт. Биир семья курдук олоробут диэххэ. Олоххо туох баҕар буолуон сөп. Аны ол ыарахан буоллаҕына ону ааһыахпытын наада эбит. Ыарахан өттүтүгэр мин үчүгэйин булабын, уонна үчүгэйин хайыыбын, талабын. Арааһынай случай буолар. Дьоннор даже аһыыр килэттэрэ оһох буолар. Ону холобура ыарахан дии. Ону иһин биир холобура баар оҥоруохха наада дии. Оттон ол уже бэйэлэриттэн тутулуктаах. Холобура миэхэ ыарахан буоллаҕына мин выход буолуом этэ дии саныыбын. Олох ханнык түгэннэригэр бэйэбин күүстээх санаалаах эбиппин диэн санаабыккыный? Олох ханнык түгэннэригэр анараа дойдуга ол холобура авария кэнниттэн бары миин дьэ санаабат этим. Онтон холобура киһи маннык операцияҕа даҕаны сытар түгэнигэр киһи маннык син биир мин олоҕу олоруохтаахпын диэтэҕинэ холобура киһи тыыннаах хаалар түгэннээх любой положениеҕа даже операция операцияҕа даҕаны буоллун ханна да буоллун ону холобура билин элбэх киһи этэр ыалдьабын ыалдьабын диэтэҕинэ ыалдьан хаалыан ыалдьан хаалар онтон мин ыалдьыбаппын диэн һарыттаҕына киһи эмэһэ эмэ суох сылдьан да сөп дьаһан Витя туох дьаныардаах хаачыстыбатын холуура тоһоҕолоон тиэмэтэ дьаныардаах уонна хаһан даҕаны маннык холуура тугу гыммыт киһи мээнэ мээнэ сылдьарын көрбөккүн туох эмэ дьыалалаах даже маннык туох хаһан баар көрсөн барар ыйыттаххына Витя туох былааннаахыный дии былаана барыта нэдиэлэ ый иннигэр даже хас эмэ ый иннигэр уже барыта былааннаммыт буолар бу ыйга маннык гынабын аныска нэдиэлэ харсын маннык гынабын диэн кинини барыта расписано күнүнэн Мээнэ маннык сыппытын оттон оннук Витяны кыайан ханаабаппын даҕаны холобура кини туох эмэ иһин биир дьыаланы булан общественнай буоллун, бэйэтэ личнэй буоллун, хайдыытыгар буоллун, дьоҥҥо көмө буоллун, туох күрэхтэһии буоллун, барытын сааһылаан үөрэҕэ буоллун, барытын сааһылаан, былааннанан оннук дьаныһан иннин диэки дьүккүйэн иһэр. Онтугатын наар хайгыы көрөбүн холобур. Сааһа эдэр, өссө да хайдар туохтаах, хайдар баҕалаах, хайдар кыахтаах. Онно гына иннигэр өссө дьүккүйэн бэйэтин таптыыр улууһугар өссө элбэҕи үчүгэйи киллэриэ, оҥоруо диэн эрэнэбин. Ыал буолуохпун баҕарабын, оҕолонуохпун баҕарабын. Эр киһиттэн элбэх тутулуктаах дии саныыбын. Эр киһи дьиэ кэргэнин көрүөхтээх дии саныыбын. Остуолу тоҥсуйан буота, остуолу тоҥсуйан буота. Эр киһи дьиэ кэргэнин көрөн олоруохтаах диэн. Эр киһи дьиэ кэргэнэ аччыктыа суохтаах, эппиэтинэстээх буолуохтаах, мындыр өйдөөх буолуохтаах, үлэлээх буолуохтаах. Холобура, оҕобун спортка үөрэтиэм этэ, спортивнай тугунан спортивнай движениенан бардаҕына холобура үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Вот. Онтон дьиэ кэргэммин таптыам этэ. Быйыл Кыайыы 75 сыла бары эйэлээх буолуохтар баҕарабын. Бу дойдуга олорор дьоннор.